Molweni emakhaya, bandinamkele ku-#Fundimali oxhaswa nguWestBank. NdinguWesley wakwaBonani. Namhlanje sawuthetha ngenkonzo entsha esuka kuWestBank ekuthiwa yi-self-service, apho ungena khona ukwazi ukufumana amaxwebhu akho ngokwakho. Ukhuseleko lwaswayipha luthathe indlela embi kakhulu kuba uWestBank ubonile ukuba baninzi abantu abazi-scammers ngoku. Ngoko ke awuphindi ufumane umaxwebhu akho, ii-documents ukutshoko ezizawuthunyelwa nguWestBank ngaphandle kwembalelwano ezawuthetha nawe. Ngoko ke konke oku ungakufumana kuWestBank Online okanye kuye kuWestBank mobile app. UWestBank ke akasakuthumeli ngembalelwano yombane, ii-emails zoko, amaxwebhu akho. Ngoku la maxwebhu uyakwazi ukuwahluthula ngokwakho xa uye kwiwebsite yabo okanye ungene kwi-mobile app. Ukuba ufumana imbalelwano esuka kuWestBank ephethe oku, ndiyakucebisa ungayihoyi. Ngezi nkonzo zeWestBank Online okanye iWestBank app uyakwazi ukutsala la maxwebhu alandelayo: ikopi yemalimboleko yakho, i-contract, ileta yokugqibezela ityala, i-settlement letter, i-certificate serhafu, okanye wenze iikopi zakwa-notice, okanye xa uza kuqabela imida apha eMzantsi Afrika ukwazi ufumana iimpephamvume zoko. Ukuze ke ufumane zonke ezi nkonzo okanye ufumane i-information or iinkcukacha eziphangeleleyo, ungaya kuzo kumakhasi onke akwaWestBank, ooFacebook, ooWestBank Online kunye ne-app, ukwenzela into yoba ukuwafumane zonke ezi nkcukacha ngendlela eyiyo. Ukuze ufumane le nzuzo, khumbula iakhawunti yakho funeka ibe kwisimo esihle, ukuthetha ukuthi ibe up to date, ukwenzela into yoba ukwazi ukuwafumana onke la maxwebhu bezile.